Mwatambulwa kumusanza kwesu kwalonko tuzumanana mulwendo lwesu akabuku kesu ka tulengo twabasigale kabuku kakalembwa aba AW jitauka mwingi amana twakali kulanganya chibalo 4 kokuti mubuzo bwasuno tulazumanana achibalo 5 tata uliyatwe ino amutelele umwisigale mbwakachita wakachita kuti wakaunka mwihogwe mukuhima omuya mwihogwe mwahwima wakamulilira nsolo wakaitobera asike kumbele yakalumba pamunya wakajana dolari ya buji wakahirita biyo amane kulida wakakhala nkulya mbwakaleka wakanyamuka kutora kumunzi asike munsa amunzi umwi wakabusisa wakatora bunini biyo kung'anda asike kung'anda twana twagwe twakamutambula twana tonse twakasekerera kulya buji buji jawu ya mudala wakambira bakaintu bakwe kuti katuya kumunda njakumujana abana mewo ndainda muhogwe nkasore kuyanda buji ndizainga njakubajolwe asunu bahigulalire bana abalo bakaintu bakachita mbo bakambirwa bakaunka bajunga byo bakaintu walo munsi kuyakuleta buji buya mbwakasisa jiro asike nkubujika kubuguna munongo kumane nongo yasidwa jirindi kumbwa munsi mukapunta yahwikirwa kabotu kumulomo yahunikwa kabotu kumane wakasekwa kabu amane kubamba yonse eriyo nkoko yakumunda asike kumuka intu atekwa sunu ndakuite kujoka no bana bangu achibonwa kunyina ansoro yandirira sunu bana bangu bayakwire kuilala balo bakaintu bakahuwa kuti ino tutyani tata eyo mbwitu kwiya lyonse jisike chindi cho bakakotoka bakaya kumunzi basike kumunzi bakaite kukhala anzala kunyina akatahunwa pe kabera uhi wakali kuliombogera kuti sunu twapenga no bahikuru batata twakahibide jiro twakali kunywa bana matimba gusiye bagona hu anzara yabo gono turamana no bana bangu mwagalitiya galibo bunzara pe wakali kungambuli sunu hyungu tulalia gono njagambi no bana bangu mwati tulahutuka biya mbobuya tunakwide kulya nalimahu kabera amane wakati gamwihakuno kukapunta mukandikambire njandakulya ndanakulya mahu nywebo kamwimba kamuti tata uliyatwe kabera alimwi ndanakwangula kuti muhunduhundu ulilayi nywebo kamuhuwa kuti ulilira mukatikati kangoma mukasakalala kabera bakaunka kukapunta asike bana bakatalika kuimba mbubona mbulimbo bakalayilirwa wala wakali kuswintha buji alubuluya ndwakaseka munongo pesi balo bana tibakamubwenye kuti ulya buji pe ahwe kuti wakuta atekwa kamuleka ino ndakuta no bana bangu kamubwira twe anyebo mulahwanzala kamulanga mebo ndakutakuta bakasora bana kubwira twe pesi bakaide kuliswa ukola ulakola oyu mudala wakali kuchita obuli yonse kuhumbwa ahira nkwa ahira atekwa kamundikambira abalo bana bakali kuchita obuli yonse bumwi buzuba uhikatako kamwikana kakati pe njandakulanga mpali yatwe lyonse tata kabera gakatola mulomo gulubu gajiti nkwele pamunya gahwa kwabola buji gakaita behina kuti baterere abalo bagahwa kuti kuli buji kabera bamane bakaita banyina kuti bama gamuhamuhwe mubone chichi tatata yonse utujenga kuti uliyatwe ani kuti uliya buji banyina bakareta gabiro inga bahikulange kujana nchoveni kuli nongo ya buji kabera bakayizwi hakabotu lubu baluseka mbulimbulu ali munongo buji bonse bakabulya kumane banyina nkulaya bana ategwa mutamwambiri ncho twabona
nyonse gamwite kumunye turabona sunu nawe higuri yatwe ndyatwe takanaka pakaindi jamwangula awalo mulombwana wahamira omubu yamumpa gabibi nzala mbwakati chiti wayeyakale chilengwa chakwe kwitakale bana kuti pamukambire valo bana mumyoyo baide kuti sunu tulamubona tata utuchenga vakatalika kukamba akuimba kayimbo kapo tata ulya mahu akakayaka kuti muhunduhundu ulirira mukatikati ka ngoma mukasakalala ingakuya kuti uhidono nkhwere buji akapukakwe wahwa kwapola thwe alimu wasola kukwera wahwa alimu kwapola mahu valo bana baide kulangana kumeso limwe wakayeya kuti antera kwanjira mahu munongo alimu wakasola kuti akwerehe uchikwereha biyo wakuha mahu akusika kumoyo akamusika pamunya wakatalika kugoloka amane atekwa pepe bana bangu gamuleka ndakuta ino valo bana bachihi jachitika vakagama kuseka pona awo kwakahuwa vakayinthu vakwe kuti uhindava kalengwa nzi aka nkochita bobuli yonse mazuva uchenga bana bako kuti ulya mahu ani kuti ulya buji ma ndawusaka pata omulumangu ubajahe nzara bana bako nchobeni yonse ubapeha kukamba kabati ulya mahu ani kuti webo ulya buji alimwe uli mbuli munyama omulumangu uwe wakunwa sunu twakweha omumpelenge twachibona nchochita ino tulakubona sunu dono la lyanzi buji bwako swebo bonse twakumana sunu goyawo kalye mahu ngonga golya lyonse ndakaliwukira akukwatwa kulindwe ophombo licherere bantu nyoko bonse bahumbwa nkabona kunyana abana bakwe sawebo mpakuti uhumbire nongo ya buji ansi lyalo lyanalumi natukira mukayinthu lyakaide kugokomana ulati mongolwa nonziboya mukamambo atugole mponawa atukakuzumana ne ali muhikivola muchipalo 6 mbubo